Guys, halo teman-teman. Coba ya kita perhatiin ya kulkas ini ya. Biasanya ada jajanan kakak di sini. Ya, nggak ada teman-teman. Cuman ada susu. Ini susu apa ya? Nggak tahu susu apa itu. Saya lihat lagi. Susu apa ini? Wah, ada Yupi. Ya jajanan kakak sama kakak nih ada Yupi. Kakak maunya susu. Kakak maunya apa? Kan datang orangnya. Mau susu? Susu apa? Itu kan susu. Emang enak susu itu? Enak. Cobalah makan. Boleh ayah minta dikit? Buka. Enggak lah, kakak aja.